Opp Gauss wia een Onfall, wia een Onjlekj passieet. Doa wieren väl Menschen rom. Soo väle Menschen well ekj nich äwa dän Doot räden, oba wan doa wäa jestorwen es opp Gauss, dan mott ekj seenen. Doa haben dee aule Tiet toom aunhoolen un doa wieda. Soo wia dise Fru uk, un dee wull jieren seenen, waut doa passieet wia. Bloos doa wieren soo väl Menschen rom, daut see nich dichta bie naunkomen kunn. Un dan haud see eene gaunz brillante Idee. De Idee wia, dan sajcht see: "Ekj sie eena von de Famielje, ekj sie een Aunjehäaja, lot mie rum, lot mie derch, ekj sie een Aunjehäaja, ekj sie von de Famielje, Famieljeaunjehäaja." De Menschen moaken dän Wajch op un loten dee dan no väaren gonen, bat doa, ut Aunstaunt, wan see bat doa kjemt, dan sitt see, daut een Esel aunjefoaren woat. Aulsoo es kjeene Persoon, bloos een Esel. Aule Menschen hauden jehieet, daut see sajcht: "Ekj sie von de Famielje." Soo, leewa haud dee daut jesajcht, daut see nich von de Famielje wia, nä? Dee haud gaunze Tiet jesajcht: "Ekj sie von de Famielje, ekj sie von de Famielje", bloos ut daut Nieschia. Daut jeft Menschen, dee haben ut Nieschia aul väle Sachen vedaumt un dee haben emma eenswua eene kjliene Läajes jebrukt ooda eene Uträd. Dee Menschen, waut sikj entschloten haben, eene Uträd to sieekjen enne Jemeent, wäajens aundre soo schlajcht sent, Uträd em Jeistlichen, em Wirtschaftlichen, woaren niemols wieda wajch komen. John Maxwell sajcht, von eene Uträd nom Ziel jeft daut kjeen Wajch. Wan du eenswua kaputt jegonen best, dan jeft daut een Wajch, dän du die to reparieren. Oba von eene Uträd jeft daut kjeen Wajch. Menschen, waut Uträden haben, haben sikj entschloten, nich to endren. Dise Uträd es aul soo oolt aus de Menschheit es. Gaunz aum Aunfank, aus eenswan Gott no Adam kjemt un dän konfrontieren deed, waut es passieet, dee fruach: "Du Adam, hast du von daut jejäten?" Dan sajcht Adam en 1. Mose Kapitel 3, von 12 wieda, dan sajcht de Adam: "Dee Fru, dee du mie to Sied jestalt hast, dee haft mie jejäft un dan eet ekj." Aulsoo, daut twee Probleme. Gott es daut Problem un de Fru. "Ekj hab nuscht jedonen, dee Fru, waut du mie jejäft hast." Dan fruach Gott de Fru: "Waut hast du jedonen?" Un de Fru sajcht: "De Schlang, dee kjeem no mie un dee deed mie vefieren un dan eet ekj." Aulsoo, ekj hab nich, go daut met däm Diewel räajlen, go daut met de Schlang räajlen. Soo väle Menschen beschuljen emma dän Diewel, dee beschuljen emma de Fru. Wan ekj wudd eene aundre Fru haben, daut säd Adam aul. Wan ekj wudd een aundren Maun haben, aulsoo, ekj wudd emma Uträden sieekjen. Daut es väl leichta, enne Städ to konfrontieren un de Sach to endren, wua ekj Uträden hab. Un wan ekj mie aus een Esel benäm, aus jane Fru opp de Gauss, dan jeit daut eefach eslich too, wäajens ekj mott aule Nieschia un aule Sachen soo kjläaren, aus ekj daut well, un niemols sajen: "Du, daut stemt nich. Ekj sie nich aun de Famielje aunjehieet. Daut stemt, ekj hab jejäten, ekj sie schuldich. Kaust du mie vezeien?" Woo es daut bie die em Läwen? Hast du fa aules eene Uträd emma? Ooda best du bereit, de Sach to endren? Wan du west een Oase erläwen em Himmel un opp dise Welt, es wichtich, daut uk eenswan mol bie die menschelt. Un daut du toojefst: "Jo, ekj hab Fäla jemoakt un ekj well de Sach endren." Un dan kaust du de Mäajlichkjeit han endren un sieekj kjeene Uträd mea.